Sema iwasa ninga unungwana wakatawa and Viti FM. Sema talitinga mai na vea sai burbura ni sambula vinaka. Asabani ni vinaka libu talitinga yani. Ena kena ngaravi tako na itavi. Wanoda wani sema tiko makini na sana tini kiba nando bunua. Wadanga utiko na kena ngaravi na itavi. Na sole waki ni sambula vinaka. Nandaru serikali ena mataka vinaka ni indai. Na kena tingo mitalanga mawe mista tawake. Ena nandaru iwasa ninga ni wakatawa na mataka nikua nonguanga ni ndondomo wagaturumbu totu nandela iburavura ama indame ndondo wali tunga itautumba wonga ya wakoto na seni uwa matabura isa nandondomo go isa kania na nongumbula doa diwa walu ai tekevu ni sota ya tuma manuda au solia na nongumangosa irengu au solia kautatani via unaoda ki utongu saiko na tangani au ndomona Alongo sombo kambani o sa kauta wagandua. Nyo kadi waka au dhavo nandalo matua. Nyo tiko woleka au senga ni toka wakamalua. Kau sambo lea me useni mate ki nanomu wanua. Wekila yungo resala ki wakawotu kana mai. Kani ndarundu isikalutu ena ken ndarundu rai. Weyau o iwana ni rongoboka soko tuewai. Kwa kaya ni ukavika nreulo mo sevi au endai. Nandarububa le sa mainduri na vindomoni sakatoa. Kena kamida vesinga waka andarunga isotanga enanoa. Ni totolo ni nandarubao waka tingavi na ulutoa. Kani wanga erembera ena songo wakedanga na loa. Kisingatoka mendarusa laki wale tundei. Dokendra una vina ke tu nambula sanga ni wagamele. Mala unde ni alongo ni uraviti iko o nuinde ena vura mbole ni vei wagatobole. Wei tatauna ki asa ni toli li sanga ni rawa biyao. Ai matai ni ngauna meo ya waki iko nongo wakamao. Sambiu na mo'i ra kisuwa mongole waka ki na toka lao ni vei ka livingori le kila ni kalira ki iko tani mai veiao. Modele wa tingo mongai ndauna no mi au tiko mai. Na venda mo nyongo mai nongo wale darusawa kuai. Au sanga ni rongo da nora tau wasa ni vei wakadalai na nondaru seni kau ni ndomo me kuasara ni namalai. Wasa ni te tau ongori ko tukuna nyonandauna noma. Se mani wakadawa sara na veka o lako dhuroma. Ni saiko taundua ngā kambani e rawiki na nongumula ni raledavi au na wekango ni usenga ni wakasuka. Dhangi toka wuki ni ndauliwa wakasauri. Lasa ke wurawura kena sala me samuri. Na uto ni ndandomo sa teke wu me wuturi. Isa nongu wakamau e sena numi au tikoli. Weka au rongo da senga sara ni u via wakambauta. Ni nomu itatau e tawa dhengo ni undau wakana noma. Ka wakata merawosa dhuru ka ndau i wakarusa ni nongu ndina veiko e tini au ti nongu mbula. Lautoka na wanua se siti ni suka kamida. Ni kena kamida e sa vela asarkina na nongu ndina. Nongu ngiri o sauma katukuna ni o laiwuli singavida. Sa kalawadi o singatoka o na lesumbeka mai nina ida. Mai wakan dina taki na weka kede au rongoda. E wakanga ni taurina moto meunga i lau doka. Ni kemonra uitamba ke nongu karua e sawakota. Se i wakande ni nondaruanga ni ndondo sawoda. Lama ni nondarua le sina itu ena kemo i tukuni. Na itamba ni wakamao, na i loko, na i tutuvi. Na nomu i sulu na utingu e tawa adhengu ni ringudi. Ya na utongu sakasere ke na mosi e tawa mbuluti. Nandarua le sa soli na i wakaro me wangalalaki. Ni senga tu ni saumi me wakana vindina dinati. Kuria ni senga tu ni udakadaka ni ongo e nomu inaki. Sai kuri tu ni nongurarawa ke nambula vile dayaki. Kene to wale me ungiri nongulenga me wasea. Saumi mai ni ndarandui sevanga nambua endatea. Au dhubo sombo ka umasu isa chowa au sakerea. Nrangalia ni mbulongo ni alololama muniwokea. Botole ka ni mbula au wakila ni satarei au mai. Buawa na wakana nano ka leka na nongurai. Meu ndawa ndalimbeka se meu tilo ka ni vei wangangai. Lama ni mbongi au dhuru kitumba ka undambe e mbate ni wai. Mundri ni dhange au wakila ni undambe no endela ni watu. Salomango meu
the romba talimanda meu dambora talimanda endua na maso. Senga ni utaro barao na tuturo ni wai ni matango ni no mutakali na watingo e wakanga e siri na sako. Wandongo nimbiao mai wasaliwa e wonga ya watoka. Kaundiba me urida tale na wana ni rongo boka. Seva ni takaliongo sa senga na wanga mesokota. Lusi wale na nongundina ni sanandako o rokola. Dandamo sa rabuti au bagada meu kakaworoworo. Na waga nui nui samundoki kausadingo mataudoko. Isa na atu mamanuda ke na kemo I rongo ni matani singa o waga dilawa sa lakinre o malolo. Na itala noa sa itakitaki sa kani wali weekenda. We ulu ni wanua kosotawa kua ni ngudia ni odambeta. Ia menda kua sara ni ledawa ni kilo e iwali ni nondalenga. Samadi wuka lesi talitungo na kadhau ni ngau kena senda. Ya wikim ni na ndobo da tiko mai na singa vinaka ni indai na nondaru iwasa ni ngau na ni wakatawa wakadirlo loma na kena ya. Ia kalaungata ni kukumbe motu ano Wanu ni vinaka lewa nondaru iwasa ni ngau na ni wakatawa na mataka vinaka ni kona. Wanu ni vinaka lewa sartalanga we karua siya matako mai serene. Ngoi wanu ni vinaka talanga we tawaleko. Wina mga lewa sarna ndobo tiko mai Allen Spring. And mataka vinaka ni koa siya matako mai na kena ruwadi na serikali na maki. We suratinge na mga taltiko. Nangono boto wango moniti ni madao kutumai no musalnika kamuraki na VTFM kaya na Facebook page ni VT.